we are honored to have two esteemed members of the PolyU Artists Alliance with us, Dr. Wallen Mok and Ms. Bingbing Wang. So they are going to share their insights and passion about opera and the remarkable artistic journeys they are navigating. Their presence further reinforces our university's role as a catalyst for artistic and cultural exchange, allowing students and the wider community to engage with world-class artists. Carmen 咧係全世界可以講最 popular 嘅歌劇之一㗎啦，一個 Aida， 一個 Carmen。咁啊，其中睇一個相片咧，上面嗰個女主角咧就係黃冰冰老師啊，佢唱裏邊嘅蝴蝶夫人，呢度做完咧又去到 Slovenia 做嘅，所以我哋做好多咧 co-production 嘅。呢個係 Latvian Opera 啊，我哋同佢哋有 Slovenia。香港演員去第二個國家院，將我哋香港特區嘅名聲打響。可以香港作為一個 financial centre， 又可以作為一個中外文化交流中心，一個 culture hub。因為歌劇咧代表所有嘅綜合性嘅表演藝術方式，係國際文化嚟嘅，唔可以話係歌劇咧屬於西方文化，同我哋香港本土文化冇關係。呢個諗法係錯嘅，同我哋好有關係。因為香港係國際大都市，國際大都市咧就應該有國際嘅文化。先能夠代表香港一個特殊嘅香港特區嘅地位。很高興再次來到理工大學。當然，之前幾次我們是以演唱者的身份來這邊演出，和學生一起分享音樂。然後這一次呢是很特別的，作為聆聽者和分享者。因為我們通過剛才莫老師也介紹了，歌劇是一種很全面的表演藝術。然後我從20歲開始去意大利留學，然後我的第一部歌劇就是《Carmen》，所以我也很驚訝，很開心的就是說，我們這樣一個理工學院是文理相可的學院，但是能表演歌劇，我覺得是一件非常了不起的事情。歌劇這個表演形式呢，是有交響樂，然後演唱，然後重唱，還有舞台表演。然後我在國外，這個劇照就是我22歲的時候在意大利演出的歌劇《卡門》。這部製作就是香港歌劇院的《蝴蝶夫人》。我們可以看到，現在歌劇我們會用到一些多媒體的，就現在的歌劇表演形式很全面，就是它會用到一些多媒體的畫面，讓你有身臨其境，感覺像走到了一幅電影畫面當中。我很享受在舞台上這種對歌劇的詮釋，因為就是每一次演歌劇，我都可以進入到一個新的角色，然後進入到一個新的人物，然後就像電影一樣的，你會要感受不同的人生。总的来说不错，我只是建议一下，气息要多一点啊，就是可以用气息来带动你唱歌，你的声音会传得更远，更好一点，知道吧？但是作为你的业余爱好，多学没有任何问题的，很好。然后彬彬老师补充几句，你可以把这个个性表达得更鲜明一点吗？我觉得其实你的声音很好，你只要在你的表演当中加入这个性格，然后加入这个情感，让大家知道你这一段在说啥。Quite good actually, huh? Not so much about the voice that, of course, you can improve a lot, you know, and with the breathing technique and also how to project your voice a little bit more and connect to your body, you know, because it's bel canto singing, it's not like pop music, right? So, okay, just a little bit, first phrase, okay. Okay, give you 2 bars. Ein Waschen auf der Wiese stand.
Okay. Already better. See, he's, more confident. Yeah, more confident and use the support. The voice project immediately better. That's not that I'm a magic, okay? Because it's like use your breathing technique. It goes more further. 他很自信的那种感觉，然后有一点点，我们可以说风骚吧，好吗？我们把这种感觉可以更夸張地表現出來。冇學過自己，即係自己中意唱，完全冇上過課㗎。淨係合唱團。我淨係合唱團，哇！理工大學合唱團。And Opera Hong Kong Chorus。我哋香港歌劇合唱團嘅參加係冇錯。Very good, excellent. Sing in the Opera Hong Kong Chorus and study here in Seville. It's very good. It's excellent hobby. Of course, if you want to improve your singing, take some private lessons. You will improve much faster. All right? 你看准一个地方，然后就盯着那一个目标看。Dein blaues Auge. Dein blaues Auge. Farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando. Non più tra i farfallone amoroso， 对吧？我们想着高位置，声音在上面，在头腔兴奋起来。The shuffle of the dancers and the old solstice. Totally different. Different technique, different feeling. Okay, depends what kind of voice, what kind of singing you want. 我在意大利学歌剧，老师最强调的是说，像说一样的唱，好吗？就是把字勇敢的說出來。Ach ich fühl's。大校園有你我足跡，同駐長馬同學不畏艱辛，從這裏冷冷收心，從這裏靠你同走，前路遠，來問我聖母，心係家國，禮學義利民。Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, il est de nos peuvent ensemble, pour plaisir sur les combats, le cirque éclairé sur les fêtes, le cirque battu en tombant, les spectateurs perdant la tête, les spectateurs sont épais, un gros flacon. La fleur que tu m'avais jetée